Mana Pak RW? Lu Yor, biasa gua lagi ada urusan ini. Kayak orang penting aja Pak RW banyak urusan. Ah, emang lu doang ada urusan. Gua juga kan banyak urusan. Ya udah anterin gue yo, Yor. Duh Pak RW gak bisa, harus pakai aplikasi. Ah, ribet amat sih pakai aplikasi-aplikasi. Ngerti juga orang gua. Emang zamannya begitu Pak RW, kudu pakai aplikasi. Udah, gua bayar cash aja sama lu. Udah anterin gua ya. Maaf Pak RW, kagak bisa. Sombong lu. Kenapa lu tiba-tiba minta tolong lu cebur? Kan Pak RW minta tolong gua Iya. buat ngebersihin nomor-nomor yang agak penting yang ada di handphonenya. Terus gua bersihin tuh, karena gua pikir emang apa juga bisa Pak RW. Ah, Bersihin, gua salah pencet, jadi pencet reset, hilang semua dah, gambar semuanya. Terus handphonenya mana? Gua kan ketakutan, gua buang aja udah. Gak perlu buang, kan bisa di reset lagi. Lah kan namanya juga orang kagak tahu, On. Berarti lu takutnya bukan karena ke reset nomor sama foto. Lu takutnya karena lu buang. Lu buangnya kemana? Gua buang ke kali. Itu bukan mati dong, itu mah murni. Ah, lu Gimana dong, tolongin gua dong, gua takut kalau tahun Pak RW gua bisa kagak keluar lagi KTP gua besok. Gini gini aja. Gua punya akal. Nah, ini gua demen nih. Gimana? Bagus kan? Lu yakin? Gua yakin penampilan lu kayak begini, tarik nggak mungkin kenalin lu. Tapi kan bahasa gua nggak pasti ketahuan sama Pak RW. Lu pakai bahasa Arab. Coba. Udah masuk WC. Udah, paling nggak pakai bahasa bahasa. Udah nggak batas, nggak batas. Ah, sudah. Kembali kemana? Ah, lo kayak tukang tahu bulat lo. Udah nggak batas, nggak batas. Jawa. Kayaknya aku bawanya. Jangan dah. Jangan. Ntar Perus semaput denger suara lu. Medan. Kalau macam itu aku bisa. Nah, ini cocok baru. Udah lo, lu pakai bahasa Medan, pasti pengen ngandalin lo. Pasti kau tidak salah kan? Tidak mungkin lah. Kalau ini aku nggak pakai Medan. Ya udah, kalau gitu kita ketemu Pak RW. Mau usah temuin, lu biasa aja. Nah, kalau emang kebetulan ketemu, ya udah, lu jangan overacting. Sana kan lu bukan dia nih. Lu tigor. Iya, yaudah, yuk. Ya kalau gitu kita jalan aja yuk. Coba ngangkat kamera. Kita jalan. Ya. Jam, Apaan Pak RW? lihat Bang Ian nggak? Kemarin sih jam lihat. Kemarin, tanyanya sekarang, bukan kemarin. Kemarin mah juga ada. Kalau sekarang aja nggak ngeliat sih. Nah terus kemana dia? Kayaknya sih Ajam juga nggak tahu sih Pak RW. Ah, sama. Lu nah, bawa si 2 biji, gimana mau? Gua aja bawa 4, bawa 5 kuat. Badan lu mah gede. Juga gua tenaga gak ada. Lah, gede balik. Apa aja? Gede mah ada gitu. Ah, lu, maksud lu gua tolongin lu, maksud tolong gua dong, angkat genteng. Mana nih? Iya, Pak RW. Lihat Ian nggak? Saya nyari tadi di pos nggak ada, di rumahnya nggak ada. Lagi nyari Ian. Saya kagak lihat, Pak RW seharian. Nah itu siapa? Oh, ini. Selamat sore Pak RW. Temen. Karyawan baru. Ya, karena sih enggak temen, lagi bantu ngangkatin genteng, Pak RW. Oh. Kenalin Pak RW. Pak RW, nama saya si Buter-Buter. Orang. Ya kan, kagak kenalin kan? Dia nggak tahu kalau gua iya dah. Nggak lagi girang dia. Soalnya keluarganya dengan kabar dapat arisan. Sebetulnya saya mau kasih dia uang. Maksudnya gimana maksudnya? Soalnya Alasannya apa? HP saya sengaja saya suruh hapus-hapus itu kan tuh mesti kita kasih komisi dong, kasih uang dong. Oh, jadi persentase handphone Pak RW di Bosian, ya, di suruh hapus-hapus. Ngupgrade, Ngupgrade. Ngapus-ngapusin data-data. Ya, data-data yang nggak bagus dah. Emang ada rahasia apa, Pak RW? Ya pokoknya mah rahasia, kita tetap aja rahasia. Kalau kita bilangin bukan rahasia. Iya sih. Oke, RW mau ngasih duit. Ah. Kurang lebih 1 juta lah. Tuh, siap lumayan ya. Saya Pak RW Ian, saya Ian ini. Iya. Eh, gini Pak RW. Saya mau ucapin terima kasih. Tuh. Waduh, alhamdulillah. Itu biasa Pak RW. Jadi Biasa itu ini mau tadi ngelawak. Bukan awak. Jadi mau bikin kejutan sama Pak RW. Oh. Ya, ternyata handphone yang lu bawa punya Pak RW, Hah? dia mau ucapin makasih. Waduh. Karena udah hapus-hapusin data-data. Udah bersih semua. Alhamdulillah udah Iya, beres. sejuta Pak RW ya? Sejuta. Jutaan. Bagi dua. Iya, tenang. Nah, sekarang handphonenya mana? Bagaimana? Kan dicemplungin ke kali, toh. Dibuang. Iya, Pak RW. Ya kalau begitu mah gantiin 1,5 juta. Eh, Ya, buset. Lah banyakan gantinya, Pak RW. Iya, soalnya kan barang mahal. Saya bukan Ian, Pak RW. Mutar-mutar. Mutar-mutar. Itu sama kali, Pak RW. Coba. Sama rasanya. Sama, iya. Coba cari siapa? Kembarannya kali ya? Oh, ini mah si butar-butar emang Oh. ya, biar dia bisa aja ngelawak dia mah. Iya. Dan menurut orang. Ya udah saya cari. Tapi ente jangan lupa ya cari dia juga ya. Ya siap. Assalamualaikum. Salam. Iya. Akhirnya lo bebas dari hutang. Alhamdulillah. Makasih ya, On ya. Iya, makanya. Aduh, kok Pak RW kembali lagi? Pak RW, bu. Eh, iya. Aduh, oh, iya.